Dago day. Hi guys. Naday mi karon sa mahayahay guys. Tanawa guys. Tara guys oh. Magbulag lang sa tagkadali mi ha. Ha, guntahon na lang nako. Baktas ni guys. Baktas mi ani guys kay murag. Kita mo na guys. Na. Kuning dala nila guys. Bantog mahal kayong pamasahe di ay. So tumaktas mi guys. Oh. Dito pamigikan guys. Hapit na mi guys. Uy! Sakita sa tuhod uy.